Раҫҫейри туроператорсен ассоциацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, хӗллехи каникула ҫӗршывра пурӑнакансем Краснодар тӑрӑхӗнче, Санкт-Петербургра, Мускав облаҫӗнче ирттересшӗн. Ҫавӑн пекех Кавказа, Аслӑ Устюга ҫитес шухӑшлисем нумайланнӑ. Вӗсем сывлӑха ҫирӗплетме, экскурсире тавра курӑма пуянлатма тӗллев лартнӑ иккен. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пӗрремӗш Петӗр патша, иккӗмӗш Кӗтӗрне патша, Александр Пушкин поэт, Николай Карамзин историк тата ытти паллӑ ҫынсем пулса курнӑ. Хӑйсен ҫул ҫӳрев очеркӗсенче Чӑваш Ен килӗшнине палӑртнӑ вӗсем. Юлашки вӑхӑтра ҫӗршывра канакансен йышӗ ӳсни палӑрать. Чӑвашсем Хусана, Йошкар-Олана канма ҫӳреҫҫӗ-мӗн. Пирӗн пата килекенсем республикӑри санаторисемпе курортсене, кану базисене суйлаҫҫӗ. Ытларах чухне Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр хулисене, Ҫӗрпӳ, Шупашкар районӗсене ҫитсе курма тӑрӑшаҫҫӗ. Нумаях пулмасть Австри компанийӗ Шупашкара туристсене илӗртмелли проектпа паллаштарчӗ. Специалистсен шучӗпе, чи малтанах хӑйне евӗрлӗ палӑксем пулмалла. Тӗп хулари центр илӗртӳллӗ, таса курӑнмалла. Виҫҫӗмӗшӗ – суту-илӳ лайӑх аталанмалла. Туристсем асӑнмалӑх тӗрлӗ япала туянма юратаҫҫӗ-ҫке. Унсӑр пуҫне кафесен тата ытти кану вырӑнӗсен хӑнасене тараватлӑ кӗтсе илмелле. Тӑваттӑмӗшӗ – экскурсисем кирлӗ. Австри компанийӗ Шупашкара ҫак енсене кура хакласа виҫҫӗ паллӑ лартнӑ. Ҫӗнтерӳ паркӗнче, Атӑл таврашӗнче, Шупашкар 500 ҫулта паркра тата Йӑлӑмра кану вырӑнӗсем йӗркелеме май пурри ҫинчен каланӑ. Ҫавӑн пекех вӗсем шоколад тӗнчи йӗркелеме сӗннӗ. Константин Ивановӑн Нарспи хайлавне тӗпе хурса хӑйне евӗрлӗ ҫул хатӗрлеме те сӗннӗ. Ача-пӑча туризмне аталантаракан канаш пайташӗ Татьяна Козловская ҫул ҫӳревсемпе ача чухнех кӑсӑклантармаллине калать. Республикӑра курмалли чылай. Тӗрӗ музейӗ, Чапаев палӑкӗ, Шуршӑлти космонавтика музейӗ. Вӗсем пирки шкулта уроксенче вӗрентмелле. Чӑваш Республикин вице-премьерӗ Алла Салаева республикӑра туризм тытӑмне аталантарас енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине каларӗ. Музейсене вӗрентӳ программипе ҫыхӑнтармалла. Кӑна кӑҫалхи раштав уйӑхӗнче пурнӑҫласшӑн. Унтан музейсемпе паллӑ вырӑнсене Раҫҫейри туризм программине кӗртесшӗн. Регина Кубайкина, Анастасия Алексеева, Юлия Важенина, Расиль Мухаметов, Олег Якимов, Республика.